nyene twakire simi usekutalira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Munshumuligire bono na ukwane ndonsi asobereta semaragoba ya bono chinga kichini kukwalingania SMS mungana majia yaro kumanyigati yari tobereto kukwalingania kurose mambia ringentambe kachinse chiga bono chebono maragoba litukaliganira Jumaine stariki bono sana nebero mutinyo gatano mwaka bw'ikiri bubere na 24 na manga bereka kolekana kurose mambia ringentambe ikabono ekero bono chiri sato chia butuko ime ya Africa ya mocha gose East Africa ayubona abalike baito ero bagosangereria aseri bwanya ariko gosansamura na kumanyibuna tobereto ko yanyora SMS tema ya MSA to yamangana mayan tinse chigabono chia bono butuko inyirabono nigo abarande bachaka masaba ben asoko nyarago sabera chisap county chionsi constituency chionsi nime ye county ya Kisii Ngwatkane chiburaburu echibono cyabere chikoene kiwa ase chinsem ngati yarto chikomolekero mwancho muligereria semaragoba yabona bondu chikoligereria omwancho muligereria ngoro yo boibi obono obwaba bokolekana nsemeli yakigati obutuko bwokira lero begento kerera bonanda kestima yaberge kubura sebiro bitire bitambe weka chinse chigabono chebono marawe county nyamirane county ya Kisii county ya Homabay county ya Migori ngati county ya kunimono ensemo ya Nyanza kubwatikano wibwestima obono bwakolekana mambia chinsemo chichake gati ngasestime yebeteke ose igekeire yibona ekurumura chinsem asenseme yega ya Nyanza asingo cyo kumanyero bochi rumo nchumuligereria asebiro bitariye bitambe kurubono mbyemono hasoko chorago sangamo nintwe entato kumanyibuno rito kubwatanira wetera somo no wimanyerika kuru kwa Lydia Mose ekrekre petro ndira mokera akone kimuna chibi chamuri cyawe ikere asenchera ebwenreteri tanganike gimatsora mangana yo asenchera yoko yachuta Mjue kwamba maombi haya yanahusu amani. Haswa Kisii County maana vita vikiinuka kati ya wanasiasa na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba. Abarandi n'abakunde kana niko bachakire go savera serikali ya county ya Kisii kubwatakana n'echibura buru cyabere chikone kiwanda mona seme sangerekane menge asabagandi abanasiasa ko babatohereru. Tukubwa lero abauli nigo bacha banyara ko bagosiba abasigari baito na bakorera emeremo barenga station babasiba chingoli abakagoro bo ibi nigo bakerana sensemeli yakigata system ko gekirona ko nyara ko basiba mahoka na magora barendi benseme yina ko ibe bintu bye kimilioni bye kibeza yatebire Kenya Power twabere hamwe kurwe 72 bakabono ekero kende yo mara ruwa subuko bwense mangana ndi ta changa oyendi na maite so no yo yende kurubaka nyomane to mwaka 1972 mwali niko bakole nyangi na kubwatani wali tukulia lero bwasti nyangi chindenya cyakolekana so bwamensemo ya Sierra Ward yali Gome County ya Nyamira Asayo munanda mwangi na bokondra kutobwatu kwetera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na bokotera bunandizi TV News digital na baigen nsemeli ya YouTube na bokotera bunandizi TV News to basokweba kutobwatu kwetera se website YouTube na butambe www.ndistv.net onyale konyara yo munanda mwangi asenchira yoboy kirano sanso ikatwe manya senchira yoboy kirano litera nenche nkoro kwa Vincent Onyancha
Emesiama na maisa tochiabono botuko ni gotogo chaka anemono nenkwana ya yomo seneta bwe county ya Kisii Richard Monyonga oyoberga kumulekera nemo ngire chiburaburu cyaba chikonekwa litukule Jumapili ya somo chango bete kogo kolekana igasorongoro gusimiye county ya Kisii oyobono olengete konyara kuligereria gosira chikanisa kolengano nyongani gate birebuna chiburaburu cyabere chikonekyo kati ya banasiasa semejiga nigo chibweneto kumulekera some na kogikere kati ya banasiasa bali bakoleta chiburaburu asichinsemu okona kurose county ya Nairobi ase bunge ni gochinga kichanyara kumulekana gote yabuna county ya Kisii ngati nsemo chibante kuligerwa soime kubwatika ni chiburaburu igaburia banasiasa kwa neki bunankorali baromole mbase county ya Kisii ngane moro bakoleta chiburaburu ekini goche negativwa somo chango yobete ko kolekana Jumapili ya eta engana aberga ko ikirikende gikomi na kugania ensemo ya serikali ne chinsemo chinde chirengete amangana yomulembe kwa neki bunankobwata na baramu ne chinsemo cha sobwamo koleta mulembe ne monase county ya Kisii. Mochanga noro lengi gusiye tono ese ababunge ne timu ya abarayi bagusi bagendo ende chisegi kama koba lakini kare kanise ye arambe yakorukire ntukia abantu bakamachibona mbai wana na iko nale go saba esa abarayi bagusi abana baminto balitokora abantu igongo sabo mugabana nande gongo saba njune senator ngo saba women rep yito mungina donya naba MCA abantu baito kolera bali igongo saba usiye ito mwanya gitinge turatiga bamintu tuitanire mono twaramanire mono amanyinga ngo itekale gesiomba ngo chaka kire usi na gesiomba manyinga gaitekire gesiomba nkenya kohera gekoru ese komi ese jamia ese nyomba yamo kagende ese nyomba yende kagende ese yende by the time nyomba isano chia usi sane mu chia usi chia elire omanya goja kanyora bono tuguite no muntu ku muntu so amagana naraya nkubulia barayi babusinga gaki mutale gwanje nyasaba seseni muire chinkoronse muesike morae abagusi murwege ntutokuruka servant leadership ntutageti dictatorship ntutageti chisegi ntutageti eliogi abantu banya kongorana yenda criticize umuntu namaskani naye kere wa criticize we imokaterana ngabwe gente kikera kinkelibo gose onye kerebo ngenga kinjenga kole abantu bagusi na magendero batageti segi batageti riomana batageti gento kende kions ade barose ruichi skuru chipara chibekwera chirami gose morom ebirasi rumbe isi diviroswe chinya gitarije twara maliogo abakolime no be county baka no musara abe serikali baka no musara ebintu bigendere buya abantu bigwetu biye town yetekine osonge be city twendera na magana mange ono tunya kurwana lyoka chisegi inumokorosa nago tigana yono moncho muri geto tigara sengane rengetse amangana siasa na bugune chiboroburu imeye county ya Kisii chinga kechini gabarande korwase county ya Kisii kubotarane county ya Nyamira asoma bacha komo yega bwa matokemero ngetata zo kunyara gotara chi sub county chonse amuna chi constituency chonse imeye county ya Kisii ganga yokanyara kubabekira masabo echingo bwatkane chiboroburu chene gegwa eki yaeta asomo chango bwechi kanisa kolengana na barandi yaboni gomaterwe terase kembe kyabo mbane kibuna ngonyara baragosabera abarayi kurwa sorongoro gusiane mone meje county ya Kisii abono barokana gota chiburaburu ashinsem ogoteta na go so wetana wechinkwana ngati ngana bante komulekira so emena kanyara kobolia bana siasa kuralyo mulembe wetira centre ya masabo no kwegena buna bachikole to mulembe no botereru imeje county ya Kisii buna tokumanyigwa no muleke to Mildred Momanyi Ekiombe kia barandia be county ya Kisii gose Kisii County Pastors and Clergy Forum inseyo boraibwae omunyakirogo obo Bishop Lawrence Nyanduga amone ekiombe kia Evangelical Alliance of Kenya Kisii County inseyo boraibu omunyakirogo obo Apostle Charles Saboke nigo bachakire esabali ya masabo ya matuku atanatato yugonchoka na chi sub county 11 county ya Kisii iliyokone kia bunankube kabale ense ya Kenya ase amasabo. Kwa tunashukuru Mungu kwa kupatia siku ya leo ambayo inaitwa leo, na tunapoenda kwanza msafara wetu makarbani yetu kuelekea mji wa Keroka. Lengo kubwa kama Kisii County Pastors and Clergy Forum ni kuombea amani, pia si kuomba tu na kutangaza amani kwa kila kijiji, kwa sababu tutaenda kila sub county ambazo ziko 11 mwezi mzima tutakuwa tukitembea kuongea na wananchi, kuongea na Wakristo na kuongea na viongozi wa serikali kwamba amani ya muhimu sana. Kisii County tumeona haswa Kisii County tumeona vita vikiinuka kati ya wanasiasa, na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba
kwamba amani na dumu. Mjue kwamba maombi haya yanahusu amani katika nchi yetu ya Kenya, na sio Kisii peke yake. Haya maombi yanahitaji amani kubwa sana amani ya kisiasa, amani yetu katika makanisa yetu, amani ya watoto wetu, na tunaomba kwa sababu mambo mengi ambayo yanatendeka sana watu wanachinyonga, mambo mengi ambayo yanatendeka katika jamii. Eme basokano y'ekipara eyo yabuchire nero negati yalia abarandi abo babegete ase elia bagukigosabira kwamba tunawaombea na tunasimama kwa sababu yao, na barabara zetu zimekuwa na ajali mingi, ndiposa tunataka kutembea kwa mabarabara zote ili tuone kwamba tumemwaga mafuta na tumekanya hizo maroho chafu ya watu kufa kwa barabara, na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye huwa anasikia maombi. Anasema watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuomba, basi Mungu atasikia kutoka mbinguni na ataponya nchi. Tunaomba Mungu aponye nchi, sana mafuriko ambayo imeua watu, mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tunaamini kupitia kwa maombi haya ambayo tutafanya siku ya leo na siku ambazo zinaendelea, hata mvua yenyewe ina masikio itasikia na kusimama na watoto wetu warudi shuleni. Kulingana na Bishop Nyanuga ni gatabire buna ekerenga ekenekya masabayo no kuyisabira ensi ya Kenya na boigo county ya Kisii maiga yechinsegi cyage siasa kwenekigwa na boigo embule nyingi gosalia ebintu na boigo obugima bw'abantu abange ekero egendrete gutwa. Lengo letu kubwa ni kwamba amani kwa wanasiasa, amani kwa national government, amani kwa county government, na amani iwe kwa wananchi wa kawaida, ili ndio tutakuwa na ukulima ambao ulio bora, tutakuwa kama kanisa ambao imebarikiwa na Mungu akaweza kuongoza nchi yetu ya Kisii. La muhimu ni kwamba tunaposhirikiana hivi tunashirikiza hata wachungaji kutoka Nyamira na members na viongozi mbalimbali wa serikali. Lengo kubwa Kisii, vile mchungaji amesema, tumekuwa na mauaji mara kwa mara, wengine wanawawa, wengine wanajua wenyewe. Kwa hivyo lengo letu pia ni kuomba pia familia ziwe na amani. Kila mmoja wetu anataka kuwa na amani, na amani isipokuwepo basi nchi inaharibika. Kwa hivyo tunapotembea ni kutangaza uwepo wa Bwana Yesu Kristo kwamba Mungu ako na sisi, na lengo letu kama wachungaji hatujaitwa tukae kanisani, ni kutoka nje tupate na roho za watu wengine waokoke, kwa sababu Kisii kumekuwa na pombe nyingi, Kisii kumekuwa na vita nyingi, Kisii kumekuwa na matusi mengi kwa wanasiasa. Kwa hivyo lengo letu la kutoka ni kuhakikisha kwamba tumetumisha amani na tumetangaza amani. Bono amasavayo ni garachi koba ayengenchenene mono ekiagera nigo omorembe no komenyo kuyakora chikunyorwa iliogokeania amaliogini liberalie gisiasa imeye county ya Kisii yatigaire ase omonguru koyeigwa amasavayo na koyekonya ense ya Kenya. Ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Biamuno mulikito Mildred Momanyi soroboti rwa sentere jobo ikirano gotigana yono mwancho muligiria asinsa chinyinga botukubo kyare no bagina semar go bayabono chinsemo chinga nigo cyaro kanista bwati chinguru cyomuriro eyengo bwati kano buyu bwakolekane mambi yaro chinsemo trichake gatin abo systema egekeire imeye county ya Kisii abantu baraba kagerwa nigo bakirana semambi yarero chinsa kiandanensum abo asabanyara ko basiba chingoli nabo konyara ko batingerania nsemeyo abalendi bensemeyo nakoira abantu abokonyara ko so asensemo yestima egekere chinsemo gatiko ibe bintu gati ya bintu biri bigotumeka kubwato kachinguru cyumuro otaye chinsem nemone county ya Nyamira, county ya Kisii, county ya Mabina bugane county ya Migori neko chinga kichi abantu batamane bintu bitane tishiringi 10 milioni 10 ejunkolengana ne company ya Kenya Power asabate ne bintu bintu gikiraboni gabitara toka na bobo tukyo butinde niko bwacha kigo igoro yakore yakolekana semambia ya lero natukumanyigwa no muri kito joba maangi. Chinsemo chinyinge ime county Nyamira na Kisii nigo cyaba chikoborwa omulero eyemaega yegetu kyomulero gya Ketrako ime county ya Kisii ensemo ya Kigati bosaganwa nabakagero bobo ibi emambia ya lero amalieta engoro ku Wycliffe Ombaki oyobonuke nje no yomo wabakoli emeremo be company ya Kenya Power okoruga bono county ya Gusiengima umuriro ni wonyara ko bakogosira gwansira chinsa kianda kya butuko una banyara ko bakora ufamishi ugo, lakini rende una company ya Kenya Power tuatemire sana naba engineer baita so kubwaterana tuanyare ko batokoira ni umuriro asi chinsemo inke una bono Kisii town ne chinsemo chinde tuirani umuriro na nento gendrete process yoko irani kolengana na kiroli nabakoli emeremo asege station yekyo niga abaibe ababete bagoikerana obutuko bwa lero nako basiba abakoli emeremo naboigo abalendi bege station yekyo
ase babete bakuiba chiwa chobwerania ase station ekyo engane abagekoirera omuliro kubura ase chinsemo ao bamia station yeyega banyara ko bagosiba abasigari baito na bakorerie emeremo barenga ase station babasiba chingoli banyara ko bakuna cha chikebo chiriji konyara ko ba chobwererania ase oko samba stima ase company mono una matuka ya itire tuatwara transformer chi nyinge chiko ibwe nsemo ya marani ogeka na gochia tote mono Homa Bay County transformer chia guro chi nyinge chiko ibwa ni gaba obisa banene kurwa sekiombekeria ketrako igetenerete okwena no komorero baba gusaba abamenyi be county Kisii na Nyamira ose onde bwensi urabaga konyora omukagero onde bwensi gwaka oroboti ase abanyanyimbo elinde baba kwirerwa egetambokerio egetindi ni ligo kugora chikebecho bunge yaito ya isaransite omwaka 2018 ekarosiriji koli kongsa ekero konyoro gokoni bintu bingo bunebi okoiru kotini efanya yake goteba to wa kwanzi milioni sana gososi bimyaka 10 neri jikoli very serious longo tebia abantu banga buna banga kogo ikerwa tubati morembe nabana inchi 9 ama bakolega saba Kenya Power tobe amo asokulia abantu banga buna aba asengencho eke no kwere amagendora gusimageka ndiamo na igo toko boria abana inchi ando osi asemore kimora arole kende gyonsi mokoranga igenteke okirueta Kenya Power to report inchuo bisi eito to report erinde tokonyane kurenda network kiagera bona yono tokwana atulimeti asa nene sana stima teyo nigo abobisa kurwa sekiombekeria kora obotuki gya DCI baba wikirana asense meyo na gochaka okora obotuki obotindi elinde kumanya ningo obete gakokora inganeye kurwase egetuo kemerero gya Kenya Power gya kigati ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Biyamono mulikito Job Maanga soroboti rwa senchera yobo ikirano moncho muligero gotigana na hayo to mulikira yagenreto kolekana abange igo bagwancha na goitabirana enyangi iyokebosai ose nyangi ye kanisa iyo kolekana andake abantu bataranyomana kolende abange bo igoni igo bagoitabirana gwanche nyangi yegora asense me moncho muligeti matibuna ati nyangi yobosai ne nyangi yegora inkikerekia moncho muligereria umugako yomo amuno mungnoye abanyomane to mwaka wolibe mochumi ya kiandemirango 1972 igoro tokolia roba kole nyangi da kubwata ngo chinse mo chiri chia siara yogo toka bono chinse mo chiri rigoma account ni ya Nyamira abera abuni go bate birubuna igere bya kubwata nigwa asomuga akanya kawate yabuna eyega nenyara ko mo bosibole bene andako yo mokarati ko yonde mbacho ko tora butukano bonde bwensi ene nkwana yayo mugako yo abaka okwana itokolia lero nona bo chinyangi chinde inye niko chia bwata nigwa bo igasense mejo asobwamo ichibono chiri chinyangi chiegora umuriki tukorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara na ikirane nsemina gotwari gandro boti rokubwatia asama tukamange nigo yagendre ko bagekororekana buna abasana obakubwatani gwa se nyangi kulendera itukulya lero nigo lyaba litukulya mochengase abancho bane abo babere bakunyoma na sege kabono kulende batakorete nyangi asobosaye bwabo banyarako babakubwatani gwa ase nyangi yuhe manyekanite buya buna egora John Sereta Magangi no mwanjone Grace Wali Sereta tuwere ame kurwa 72 paka bono uko nyama tu anyamante kwa bantu bakumanyete yo tu amwete ngari tu alkense nga oyo no murgione na je no mugakoya inde no moga seri tukoria lero sengenje yoko batani wene ange yeito no mugakona Geoffrey Nyakambi twamenyana nare miaka 14 years wano tokarambi yanga tiganto nyako ngaina nanga antonywa maina lakini ntonywa maina waranga tigato wale certificate ye kora kinganta kora tekintonywa maina Mogoko yo nigwirira abange konyarako bagwikirana se kanisa ya Siara nenjire yemo yo kwenekia abaigabane kobekora bale chinyanga tale echire cyobugima
ejo kiranyare ko bachiko bakonya komenya n'ubwanje n'ichinga kibarasobwe ko bwense abo babwatanirwa nigo barokyo kogokiwa kwabo na kwerereke kyabasugumete kunyara ko babakwenekia kubwatanirwa kwenyange yiga njenguru kwa Edward Makoli Nyagati na omwanje nakurunga Persi nyanchama Makoli igoturiga igali tukulia lero asinge cyoko kokere nyange yitu enyange yitu tuaye formalize asinge ncho it's part of life oto move from one stage to another ne stage yetu ekiri bono ne yenyuomo na ere tu formalize na taringa ngende kiagerete ngacha ko kokore nyange bona yakolete asenge nyuta etiko bananje buna muntu ndi bwensi oweta stage chance ekyobugima ayakalonyira no moroberio orikira ne asebuku erinda abande barorere buno mubwekano na inje kerengo tumwesenge jokorokeria abande nababune kyorokerio kerengo tangase nyangi yadoka nganje bwekana inkorete nyangi nyina bo nigo baerere obuya bwenyangi kubwatanirwa ngango chere ya kyanani amaberera ayo akwenekirwa chinga ky'omuntu atumbagire kurwasobwe ko bwense anene igoro ryo kurwanirira kwenibo ondo bwate maganande utaito koleta arete ekero kendo yo mara rwasobwe ko bwense maganande ta changa oyo ndina maite so no yo yende kwani ge maite ngaba ine betiga kwane tebuja ndio onse kuna kwane turege naine amba kuri karatu atana no mweli oye niko bagwatukira boseme gochasa bali bonse baganete gukora kinyange nambe yemo ige ukubika kwa buna abantu bande bale namba ibere ige okoreta amo okoro kinga naye naburi nabantu bande naende notagete igesaguke gendere buna umugusi nyumunonya twanyore tu toro kyabasaye abana nabo batwale exambekia egera bakore kyorokerie kiekero barasi nyuma yao saba kwane nkolia minto bali mutaraso asomurobirega arikani wasenge cyo sase nyangi ni nyangi nago sesene koko nera sekero yomo nare goteya ba minto nga tobwati omuroberi oyo gwe nyangi gekora noro bwanchire ne pipiria naende nabarokeria se pipiri buyamono nga omusacha omumura no mwese natigise nangina bagwatana babegente kemo naende nyangi njakoretwe ari atanga na somondo etene yagotagete kabomorai oikabwekeye sense mulomana sense yagotagete kabomorai oikabwekeye sense mulomana sense ginko ripoti rigetaseni kya obwanjete kya Ndize TV kurastin seme chiga cha siara echo chigotoke meye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polikapo okara Miyo mulikito Paul Kapokara sarobochi rwa senchira yobo ikiro mugako yote bere buno onde tacha gwesokya atebere no yoyo ringe tari mangana nchire mu yuko ganya n'ibintu n'abakuru bagakorire gotigana ibunu mu nchu muligerya tumurekera mangana bo igarengete nyuomo ni gobone nkeye mukuru chinso mo chiri chia motontera bi yobone gotoga igoze egoderia bogisero imeye county ya Kisii eganeti obokonyi anemono maiga yoko musana na aso kubuna ekigenga kyolimo enka osenyombenke nigakote yabune nyombene nanigo yaroka niko takobaseli kurwa senkejo kolenga no mungina bwe nyombenke nigakote yabuna ababere no mugako yasega ke myaka 55 asobuli mu buno bwabo kolende nigenke nane osenyombene ne ligetie kobaseli kurwa senseme kolenga no mungina uyibono bo mugaka Lois mungina ikurwa senyombenke nigakote yabona ganiti obokonyi gakora tabwati asagocha ekele nyombene ne ligeti komoselia kurwa somuchi unatokumanywa no mulikito dipon asanya akiba kunyanga bose bano bwongo nonse itotimbu ati wono ndagenda hase myaka 52 omongina Jane Nyanchoka oyobeire gakurema ubure matigiritwe no mugakoye asika ke myaka 55 bono nigo bagenderete kubwatoke kirero kyo murembe guchiase amate yo mugaka Alois Mamboleo kurwa se kenyoro kya moton therapy matia kosa blockation yugotoka imeye ward ya Bugisero igombwate abakongwete bwa amara namko nkoli na ya mangana y'obulimo bwansinyire simberete nje iko na lengo mongino mamboleo oyo kabiri omongino minto na lengo aro yole moibuli minto lenge kurukumalisera nyangara ense muno kuligia omorembe buna amateyamo asinka yo mugaka Alois nigo amangana yobogengi ayu arorekanire atabwatie kuganio kuyego cia senkeywe anywarire ko bagakurwa isiko ase amate ayibona genderete kureta ogoturubania igo konya ningenderete kurimo abana baba mu ibuli ominto una bamenyerete ngumbu
abande mbaro bechimbago bakugamba amo na barabu tinkomanya bobe ng'ano obo kare koru bekogera bana bari bamoibori ominto n'abane noene ayo mokera arwa akagenda ng'umbu inche namokoba paka esiege gwanda kio kugenda ng'umbu tuli n'abana buya ebaikire gati bachakire kugaruka bagonte imba manyi komenta nayo nigia mateywe emenyereto bwoba kubwatakana n'ebikora byokogosereria magimabo byabeire bikorokiwa asa matuko abwango iga retira abantu barabiri kibando kinento kiarorekana ase kinyoro gyetu kya matieko yanyarekana utagwire kinyomba igamuna tokugamba lituko lya lero retira abantu baraba mansai batagwire chimbago bachakire kulisia kibando bakolisi chinsiaga batuminyokiri aiga koboko kwane ni kombwate chinsara ekibaturutire asenge nchogo tuminyoki naende bagatotebinge batumirane gange yemo yo gosirio bugimo bw'abantu ngotebi guno buli muntu atakeiri kobo abamurabu bachi oyo omuyure ng'umbu utagete gutagura akanyomba akabana bandi bagetyo abantu baminyoka niyo baikiro bakumubori inkike otebire intagete omonyo yarwa egekogera ebakondesete wano kubara iga wikirikinga kyokurwa ubutamiro bwabo nase serikali ane nase baburirio murembe egatigati yabo nukuigwana banyare komenya bune amateyemo asa matukali bosio bono nchega kiese ya mbere iriga igona atameire esirikali enkonye n'abana abatindo kinga abana abangantu etane na barabwege kogera abana aba ise na ngina bandetete ninche tinta getinyange gesakukia kyomongino oyo igo muiburi ominto ngoko bakure igona atake ndere sirikali echiche ete eresa abana abo tochichamo gakyonye na maremo talikenda sama tukaya nabe sirikali ego tuorokererani abo barairo bonene ekogera nyomba nene yaringi nabo baranje batebe na barabukurwo omuntu wabo nokugani kwabo munere yichama ngana yayo kuminyokanyi tabo nje no morembe nasaba gaki onye mpaka liria yanyarekanire ngokonyora nkore tofauti kibesa nchigera tosire bugima bw'abantu asenge nchiendemere yinko reporteria gitaseni kia unambe ya Mokia Ndizi TV korwa sekenyoro kia Motontera B ikigutoka imeye sublocation ya Matieko eward ya Bugisero imeye bunge ya Kitutu Chache South elitalia Dipon asanya Biamono mulikito Dipon asanya sorobo churwa senchire yobo ikirano gotigana yobono mwancho muligira ni gobono yo ligete kirgo kelia kyobo nyakirobo wetera se kyomo kia UDA aso wochole wone bolisi korwa se ebunge ya Kitutu Chache North asirita Peter Otao igona nyareko bolie kya kia UDA kwa nekibuna sobo chole boke boli bosi obura kolekana mutinyo gatano limo ni ganya reko bolie kya mekene ngoka kerobo chole bwa senchire yobo asio no bosi ko wanchiri yakondo wensi gotayo okona chinga gachini gate biruna UDA ya roka ne kwero boli ikirano na boni ganya reko mochobo chole bwa kolekana tase county ya Nairobi obono bwa bwato botutuka no asogote abuna bali babete bagotigwa maiga sobo chiribo obante komike getambo kiraso ikaseke gambero nabo igongane kunyara ko gaya no sowe chinga gechini ga banyareko boli bali baganitie keroge kyo obunyakerobo bwa UDA se bunge ya Kitutu Chache North menye county ya Kisii bane kibuna korabaro ochikambeni cha wasenchira yomulembe nabo ko boli chinse mochinde ko ne kibuna korachire obochori bwa UDA asenchira yomulembe ungainire bonde bwensi otayo Ncha Samareta no mheshimiwa Otao Peter kurwe jimbo ya Kitutu Chache North nkuboli kerogo kyobo chairman wa UDA constituency ngima intugusi eyabege tu in phase 2 egochikokoru June 22nd naande karoto koligerele chikure chichakoliru from the other counties in phase 1 twarolirenga chiakoliru with a lot of victory bakolire buya epatinje bangete and chikure chiakoliru electronically ase bali batwalire shida nkeke muna Nairobi a tribunal nero eko handle those issues so tutagete go assure those aspirants bali babwate issues ingama nganabo ngochiale ko shurukero buya because mbaye tutaliki yogo beka manganabo ase eshida yabeire so that eshughulikerwe. So we want to assure all the party members nge chama yani chama tawala na ande nere ready ochora barai kulingana no mulengo lya abananchi bago kwana asegusi etogochikokora sefesi ya kabere and we are ready for that election kyagero ligere liboge tutugalia
ali no UDA yakere tuchikura chinyinge karo kuligereria nande nga ali no ODM yabetegego akeru muno abantu barali abanchite igora kini kulingana no leadership uongozi yo mujumbe ulio ito Mheshimiwa Japhet Nyakundi abantu bagakera UDA chikura chinyinge tukanyora mujumbe ko ruororo oyure national treasurer ye party nandi tukanyora MCA ye mukuru Kegogi ward nekero tokubanga chikure chiche Kisii county nero buya toro kyobuamo no murembo monene ntoruwana kyagere karonkuligereria Nairobi aria mba machikoro kia obubura buruake bakorwania abantu bali ba coordinators bali bagwa kichikura tigatwa twashwenga na gotigana yubona umwancho muregeria amenye kurwa sensemeli ya Nyabonge yubone gotoka se bunge yabo basimiye county ya Kisii nigo barakane kubolia omujumbe bwenseme Innocent Obiri kone kubona nkobekeranira magendra senseme yo na boni ko bamutogira soko bato gwechi basi ro kubona kwa era bwango iga senseme yo kone ngana borwe nigo barakana senseme nde korokana kwimurungania asoko mocho gotaba gwechi nguru chumura na onansemeli ye kenyero kyabo nyangamana bwe na bogichonjo ase bwanyare kubolia omubunge bwenseme yo kone kibuna nkoro siale chibara anemono ase bare yaitibonya gancha asama tabekania asogote yabuna bo iganseme inigo yarokane gotigara maiga nigo banyare kumubolia sokne wikirania magendra senseme yo anemono wikirani chire chiri abetega ko barierenga kichikambiru mwaka bwe chirwe na 2022 gose 2022 okwana bo igoni ko batebiru na mbaritali kubwatera na monere elikone ko nango wikirania magendro ase bunge yo yabo basi Ngito ko nimbia mana siga singi yoko tokorre ani nya saga ndre ko to sisenia agandre ko sisenia na intubo ko to mira na maisa sa maiso Ekarongo kwana ho Mheshimiwa Obiri ntoko sigete buyapi moiso ndo mobere igore ko na arobyo we kamata itibo go chamate egali gancho kane kali go itabandi weterabu sipasa lichi abana be shukuru watokonyire mbiyasa lakini ko runyansongo go je pare ko ganda suneka ya etanya ganja njirate yopi Umwesimiwa to bongeza asipasa ligwato agwetera gisukuru umwesimiwe gento giato chandire gioka epare yenero yato chandire ntoriko nyara gweteka chitibo ekogenda nyaganje bwate suneka iganto bwati none stima etolege sunte una tolege sunte ma nona abana bale mambali kiria sababu nto bwati none stima toraletera bintu binde birakonya abana baitu torore kende asoko nyara mabaga tororera abana tororera stimerema igatolege sunte abantu bande barure nona mafute tatali konu gurere binyoro lakini tuna mafute to kugole kenyore omundi epare yewe karo mwaligereri buyenye narenge goeta ige pare yabe irembo mugambi bia mana sipasa jiri watoire asengenji yo bugambi bwao lakini mono mone pare yeiga yabereke gotenena igebwatete nyaganje yagenda mutonto lakini yabereke gotenena matuka mange tugatebwira mingo bekuyarenge lakini bono gotugoja kuganyera ami emebere gotugweta suneka twamana kwira na nyaganje na gotigana yibona umwancho muregerani gobono abonchorie na boigo amuna abalimi barokane gukuna muno ko bwatikane chinga kiga chembure nyinge ijo gandete ko ni gwa ko enaki gwa aschinsem abonchorie yabo bakora wona thimota chachi igo wono banyare ko bolia gati abalimi ko babatoero chinga kichigembure gendrete gotwa yeyerenda ko gosalia gati emeri byabo chinga kichini ganyare ko bolia gati yabantere bana barundi abechigari ko enaki bunanko abalimi maisekero barachibara chiabo ane monekero mugati gati endagera ijo korukurwase abalimi nengana bwigendrete koleta libera litinde kubwatekana buna aboncherire ni kubakunne mono nabo igona balimi asendagara yabo ne imeli yabo kunyaro gusaligwa kubwatekana mbere nyinge iyeganete kwandekiwa ase chinsemo au tigante benga abalimi baito bechae nandente benga abalimi baito bakeneri kende gyose nonye ne chinyeni cheito konne tole ko chiyo yosimate gaiga chipara cheito chiabeire chimbe tiga ntebenga bune mbure yera era chipara chetu chirosi komenda nayo ababao kora transportation baligererie obulendi wabantu bako bobulia no bulendi webimeli bieto embura kunegendreta gotwa ondo chenga nonyana abaminto korumanga igoranya bworoba ase timu elia ito okora na serikali kuu na serikali ya county mebwera ko visit ya bantu bali aria
na barabwarore osembarise komenda nayo ongo sababa ndo baminto toligerere mono nomugusi bule bune konya gotua ndotwara chi na chinga kie chibono nigo oyo gochikorigie kerogo kyo bojumbe kurase bunge ya Bonchari nchini ya Maragia sobo choro mwaka bo 2025 na ebiro 2027 anyare gote abuna nigo asamo tukabonga igama na yo bolendi bwa rakanukere na sense bunge yo ya Bonchari okwana niga anyare kubole serikali kane kibunanga so eregati iliwanyare ko reta o koigwana kone asense mu ya Bonchari abose bikoro byo bosalia muno biti bya rakane komenda asamo tukabonga iga chinga gete niga teru na banyanyimbo kurense bante koegwa anemo ne bintu bisene kurwase wizara yo bolendi alikoneke uno bolendi ngotengi bole boikirano asensemeria ya Bonchari magana insecurity magana usalama toko sabe serikali yanene wangoiga visa vya bire vinge yo bwanifu so toko sabe serikali aba bisa bairo mubegetega bintombire binde batapwati bira abakonya so okwene kari umwana inchi kawaida usalama so toko saba onyare kubanyorere binde bagane kimna chigari ari banyara bakora no inchi patrol linda bana kali abana inchi ngabanyora usalama kera bila usalama bintu tari binge turanya ko ikirania so boku asante sana ande to kwa serikali nene mbia ande nyago to bintu ibune ko to gocha linda na omoyo kabero mumeyo mukoro aigaso mo chobo songa sereta meri nyangaresi ni gabrika wesokya anemona gukwana igoro yogo sie ko cheskuru kubwatika nembere nyinge yegendreta kane ko chinga ke chiniga nyarre ko boli ya bible kane kubana ko balende barabana babo chinga ke chigembere nyinge gendreta kane ke wasinsem ago kwana ni ko chinga ke chaberga komenta buna ni go mwaziri wesemeze kiriumba kimacho weretege tambo kire ya sogote no go cheskuru engana yabake go suro no mure wense William Samuel Ruto okwana nyangaresi ni gaberika ko teba buna ni go abara ikoro guswa bwanta ko esiko go chia umuwaziri wesemeze kiriumba kimachogo asanyarre ko mocho bali bagendera ko machacheri umuwaziri bwekisemi ko bwatika n'igitambukiro kyaye anemona soko nyaragosie kwa bwekiskuru nche asamarie tankuru kumeri Grace Nyangaresi na lengo mumea Kisi chinga kichiri yalenge Kisi Nyamira and Gucha nagambete since 99 to 2002 na still korweli pakabona I'm very active as a siasa still tinda atige kyagera abangi namba tageta mawaidane abagambi bakurumayaga kurwa sende mbatageta mawaidane iga na tenenire kokwana iguru yabana baito muroche bunembure gutu kenye ngima asete iyo yatigire abantu baito bairiru na mache ondete iyo to mamacha ya Nyasaye nerubwate mipango yaye igo natebire iga abayibuli muroche ni ntu abana chinda chikoroma ntu abakungu mono abana baito onyore macha yambure yetera kanyeka bana baito mbagenda chisukuru kimuranja abangina nabagakese mwabita obogima burege kenene kubwa masomo ayo digere lyonya tali omuwaziri oito orwete message eliengiya ekagera abana tibagenda chisukuru abayiboli angabono nkitoko kwana chiri burenga abana baitanga bakure obogima nigo burege kenene na endenje nigo ngo shukuru omuwaziri oito machogu SMS charwete maiga abagusi ndubwata umuntu gutukwanira ntonya gopinga kende gyonsi ntonya komoita ntonya komwaka matobe serikali igere nene tari arabie kokobeke okomeke decision ige serikali yonsi piego ikaransa oewa message umanyago otoa ige message ili atoa sisi tunashukuru kama akina mama na wazee na wacha tumuunge mkono kama mtu wetu wa Kisii ambaye ndiye kiti peke yake tuko naye ya waziri na gotigana yoro moncho murigere magaya serikali komente keronge chibasa kaliye kurogwa sensemeria NSSF ichibono chibasa chobogoto igochinga kecho murubulyo siri gwa bene na guchakiwa bene anakurwa bosemia enchere chibasa konyara gokonya ensemo yabantu abagoto anemona kero bakoremero yabo okwandi tukuliera somo je gwa kolika na sensemeria ya Nairobi oyokirani wa amono mwaziri wa osomo waziri omone prime captain secretary Musalia Mudavadi ikanyara kwa kati yabuni serikali nebegete mirobere sene elikonyara kwa ne kibuna nkonyara gosira anemono omurobuli bwene NSSF asabora nyaro chiko konya anemono gati yaba uncholia na boigo n'abantu bonsi balikire asemirimo igate yabuna serikali ne chikone kinoko bwatira no kweme nkororo asomurobuli bwene NSSF konyara gokorekana na senchere bwene togwetira senchera yekerero iko chinga kechi banyara kumurekera ngamirobili bekira sensemeria NSSF gochakro mwaka bw'ikiri bwene 2023 gose 2023 oiko mwaka bw'ikiri bwene 2025 gose 2027 iyo
manyakante kuna strategic plan 2023-2027 wetera sense mu NSSF niga atebirubuna asiko ikirenga kejo niga iranyara bakenya bange bali barasemeremo niga okonyara bakinie kerengo kyawogiye kibesa ndondo kerete bakanyara komende kibesa ichikurwa sekerange kamugo kya sekende bunenjere mu kibesa kinaro kikokonya abantu mayiga cyo gukora imirimo yabo nigate yabuna asemyaka ya mayiga kibesa cyabere cyo gutumikwa ngwase cyabere kikona cyo gukensemo ya NSSF cyaringe suringe kimibere nigo cyabere yose go cyaringe kinkamono sari gokonya muntu mayiga cyo gukora imirimo yaje iganteketo kama kibesa wikera siringe go etania eriwe mu kimisa tokero muntu kubwatekana no konyora gwakera umuntu asemirimo yaje nigate birubuna serikali negende gusira umurobiri yo gwaneki buna abantu ko gwatabari kibesa cyabo cyobogotu asensemeri ya NSSF. Let me reaffirm our wavering commitment as a government to forging a more prosperous and secure future for every Kenyan. Let us stand in solidarity with the NSSF as it endeavors to realize its vision. Retirement planning should not be a privilege reserved for the few. It is a journey we all embark on. Let us take personal responsibility to save for our future and educate our families about the invaluable products offered by NSSF. Ultimately, we are each other's guardians, and by supporting the fund, we strengthen our collective resilience. Together, we can overcome the challenges we face and seize the opportunities that lie ahead. With vision, determination, and a shared sense of purpose, there's no limit to what we can achieve. Na chinga kicho msali gukwana kurase county ya Nairobi niganyara gote yabuna ncheremo yo kunyara gokina na gukirania magendra sabantu abangira bayigo nensin goikoko gachakobe egentege tangani gikonyara gukirani gwa chinsemo kolenga na musare nigate bire buna insete konyara kwa gacho goitera senchere ya makabesa go samadeni asate bire ko gacho nabo gokwana no kwebango ngatie bintu biranyara gosira amagacho gukirania magendra chinsemo sabo iganyara kagote goitera murubiri bwene sefo nigoranyara gokonya gati yabantu abankonyara kwegenderia samagimabo anemona semyaka. How do we handle our habits between savings and consumption as a country? This is a very debatable issue, but it is significant. If we drive ourselves into the corner where we are just a consumption society, a consuming society, without considering savings, we will land into serious trouble. The other aspect is governance. A lot of you here are aware that many governments have fallen because of mismanagement of their pensions, particularly in Latin America. We have also seen in some countries in Europe, savings and the pension industry are so emotive, and it all boils down to governance and how we plan for it. So as trustees, it is important that as we do whatever we have to do, we clearly must focus on these areas. Na kirayo boiga gendre tumonchu muligereria oyo ligeti anasogo ikyo muswada ase bunge bokoni komurusi obisi muwaziri bobole mitekari ndore asereta Jack Wamboka ni gobonanya rekobolia umuwaziri yugekira boniga nigawana tegwetigie mirimo limo ryoka bunenchereye mo yoko nyara kurusi ryobosoko ase kerenga buna niga bwatre na mamocho amange kobwatekana ne sekta yaye iyerengete yamangana yobolemi okani tukolia raniga ate buna kobwatekana ne bitagena boigune binte binge bari bikumubwaterania awasa bunge banyara wakachikure kinga kwane komurusi obisi ni ganya rekobo yo muwaziri bobole mitekari ndure ko yaneke bunangu itigiare mirimo limuryoka. Passing a vote of no confidence, it speaks to the morality of one Mithika Linturi. If he was a gentleman indeed, he would have resigned by now. He would have resigned by now. That almost 80% of members of parliament sitting that day
have no confidence in the Minister for Agriculture. We will be appealing to partners of Kenya, including ambassadors of the nations that partner with Kenya in development, starting from the US, the High Priest of Sanity, that they dissociate and henceforth stop any dealings with the Mithika Linturi, including denying him visa. We'll also be seeking that from other nations, including European Union, that Mithika Linturi becomes persona non grata on the basis of having been voted out by 149 members against 33. On behalf of the Kenyan people, I am ready, and I want to thank my fellow colleagues who have stood with us this far. We are ready to do anything. We are ready to go any length to ensure that sanity is brought back in Kenya and that Mithika Linturi is not the Minister for Agriculture and Livestock. For the motion first to be approved, admitted by the Speaker, who is an impeccable lawyer of this country, in this country, it means it met the threshold. That secondly, members, 80% of members in the chamber at that time approve of the motion. I mean, clearly, it means that there is meat, okay? It's not just bones. So I have trust in the committee because they are members in this country. They know what farmers are feeling. They know that in a few months ahead we Mwanchumo ligera buna wikira buno togwikira MST omangana maya century obwekira no kolenda mangana atara nikigwa ayubono togendete kubwatia asoime yalibuna omwe MCA bwegwodi iye rigoma nyambega gisesa igobono abereka wakusiko buna omo tenosomurayi bwa bange ose majority whip positioner sensemelia ye county Nyamira ibageria yakoirwa na Duke Oyagi Masira oyibono libageria Mwanchumo ligeria nengana togendete kubwatia asoime nengane tarane kubekira no Mwanchumo ligeria ngatra chuko kumanyia asebiro bitali ebitambe Mwanchumo ligene ngana turabwatina gokumanya buna majority whip eyibono yaberege kurawa nere omwemisibo wodi rigoma Nyambega gisesa ni gondi bagerie na Duke Oyagi Masira Mwanchumo lene ngana turachikupatia soime na mngana kutuikira sebono kolena mngana tane kubekirano kaitankyo sensemelia yensakya ayonsi no chiko yamanya asenchera ayo mwekira buno ngo yakro musmari amangana majia senchera yobekira no Mwanchumo lira semara ko bayabono mbia muna soko nyara ko chara ko tengera ndizi TV obwansu no bo mogusi bali to bwatira nanko bakera mbia mwana yo muligera lya soko nyara ko ya tengera lene kina chibi chomo ni cha wekira senchera yobekira no igakro ko Petro nira mokera ekere krebona Lydia Mose ane kibona kwa nyara gwetira senchera yebimanyire tomerana ndenga kienda SMS mwana mayo Mwanchumo litsanga sobwamo toroburgererya nabo igobo tukobya tobasikwe bagotobwa tugetera nsemeli mtende nsemeli ya Facebook nabo gotena buna Ndizi TV News digital nabo nsemeli ya YouTube nabo gotena buna Ndizi TV News nabo go as website yetu nabo tambe www.ndizitv.net nyara konyana yomo na yanda mangeretera nchenkro kwa Vincent Onyancha.